Eh, jangan dicabut dong. Ngapain dia ngecas? Lihat tuh baterainya 15. Gua itu, maaf ya bang. Oh iya bang. Itu Gua yang ngecas, gua yang cabut. HP dia maksudnya. Sini. Kakakmu itu, Tuh Farel, ditanya Farel. kakakmu itu, abangmu, Hah? abangmu itu. Itu anaknya bapak, itu anaknya bapak dia itu maksudnya. Tapi itu anaknya bapak dia kan. Ya.